Mavidiyo anga apitawo ndinakuonetsaniko Sona ndi Mona aku India, anyamata awiri omwe ndi ophatana m'mabadwidwe kuchokera pachiyambi. Awawa sanabadwe zabwinobwino monga tonse tibadwira, chifukwa awawa anapezeka kuti ali ndi mitu iwiri, mitima iwiri, miyendo iwiri, manjanso awiri. Kudula pakati pawo, wina akamva kuyabwa mbali inayi, winayo samamva nawo kuyabwako. Kufuna kulumpha ndiye kuti onse apange chiganizochi pakamodzi ndiye alumpha. Anapita ku sukulu koma certificate ndi imodzi, kamba kuti anthuwa amalankhulana choncho ndiye kuti maisonso atha kumauzirana. Zokonda zawo zinali zosiyana koma njala ndi imodzi. Wina akadwala sipamadusa nthawi winanso amayamba kudwala zomwezo, kamba kuti magazi ndi amodzi. Ndipo anyamatawa ankati azakwatira koma mkazi mmodzi aliyese azakhutisidwe naye kaye. Koma nkhani yomwe ndabwera nayo pano si ya Mona ndi Mona ayi, koma kuli anthu awirinso omwe ali ngati Sona ndi Mona, omwe ndi Abe ndi Britney ochokera ku America. Awawa anabadwa chaka cha 1990 pa 7 March ndipo ali ndi zaka 35. Nawonso ndofanana mmachitidwe ndi Sona ndi Mona. Kufuna kuomba m'manja ndiye kuti akuyenera mgwirizano pakati pa awiriwa kuti zichitike. Koma vuto pang'ono la Abe ndi Britney amatha nthawi zina kumasemphana zofuna. Inu mukudziwa pomwe pali anthu amayi m'mavuto ambiri. Wina akusekerera, wina wakwiya, wina akufuna kuyika ma earphone amvereko nyimbo, wina akunena kuti uyike khutu lako lokhalo tipite kunja, wina ali tikhale m'nyumba momwe. Azimayi mukuwadziwa inu, anthu awawa ali ndi mitima iwiri yosiyana, ziwindi ziwiri, mapaponso osiyana. Chosangalatsa ndi awawa ndi chakuti kupatula zosemphanazi koma zambiri amapangira limodzi ndi mgwirizano ndithu. Ndipo pamapeto pa zonse anakwatiwa ndi Joshua mchaka cha 2021, ndipo Joshua ati anakonda akazi onsewa ndipo atsikanawo ndi ma stepmother a mwana wa Joshua yemwe anali naye ndikale. Joshua anati uwu ndi mdaliso ochuluka, kamba kuti amamva ngati ali pa mitala ya akazi okondana okhalira pamodzi koma maganizo ndi mfundo nzosiyana. Palibe zinsinsi pakati pawo ndipo amawakonda atsikanawa ndi mtima onse ukakhala moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Ati ndi wokondwa kwambiri, kamba kuti chisangalalo chomwe chinatsalira pa Abe ndi Britney ndiye ndi banja. Ndine Dean Studios. Osayiwala kupanga like, comment komanso share zosangalatsazi. Anthu kunjaku tikudwala ndipo pena timapezeka mwabwira mapilisi ochuluka koma osachira. Zikafika apatu zimafunika kuyesa mankhwala achikuda. Ku South Africa kuli Dr. Shakil omwe amachiza anthu kudzera mmankhwala achikudawa. Kodi ni mabomu, chizonono, chindoko, misala, likango la mkati ndi lakunja, BP, gasi ndi maasas, kuchangamusa munthu wabambo kuchipinda, kukulisa mabere ndi mbina, TB, chimfine chosatha ndi zina zambiri. Dr. Shakil ndiye ndi omwe akupezeka ndi mankhwala onsewa ndipo ansanu akuchira mwansanga ndi mkuluyu. Akupezekera ku South Africa dera la Port Elizabeth, koma iwowa amayenda dera lina lililonse ku South Africa kunkana athandiza anthu omwe adwala. Ndisalongolole poti zambiri zimaonekeratu zokha poyera. Alankhuleni pa 083 472 0143 ndipo muthandizidwa mopheka.